Deix zungv ziangh hoc naaiv za'gengh longx haic, mbuo maaih qangx daaih haih fu-sux Tin-Hungh, longc mbuo nzung, mbuo maaih qangx haih jiu tong laanh caux laanh, orn laanh nyei hnyouv. Hnamv taux deix zungv naaiv za'gengh longx haic, mbuo haih maaih nyungc buonc haih juangc jienv ceng Tin-Hungh, jangx taux ninh nyei en yiem mbuo maengc. Nor tov mbuo longc mbuo nyei qiex, longc mbuo nyei hnyouv daaih fu-sux Tin-Hungh, jangx taux ninh en, yaac yiem deix zungv nzung naaiv mbuo baaux jienv, tov Singx Lingh bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv daaih haih muangx ninh waac ndorm oc. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maaih lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih nduqc daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih nzueic, ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hitv kuonx zaangc. Yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naanc, maaih deix butv baengc, maaih deix yaac diev ngorc, maaih deix ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh nzaaux njang maaih duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maaih nzauh yaac maaih ngorc, maaih zuqc butv baengc hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei kouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic. Haaix qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bou. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz. Butv baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zeih. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yietc nyei maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem muangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hanc maaih tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Mbuo daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh nyei Ziouv, meih nyei en bun taux yie mbuo. Hnangv diuh nzung gorngv nor, Ziouv nyei fuqv za'gengh jangv haic bun taux yie mbuo. Ziouv goux yie mbuo hnoi-hnoi. Meih bun yie mbuo maengc ziangh, bun yie mbuo qiex tauv, bun yie mbuo maaih qangx daaih haih fu-sux Ziouv ih ndorm. Laengz zingh nyei Ziouv. Ziouv nyei fuqv za'gengh camv haic. Tov Ziouv bun yie mbuo laanh laanh mienh haih ceng Ziouv, haih laengz zingh Ziouv nyei en yiem dongh yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo zoux nyei sic, dongh yie mbuo hnamv nyei jauv, bun yie mbuo haih zoux daaih bun Ziouv haih duqv orn-lorqc, haih zoux daaih bun Ziouv haih maaih njien-youh weic zuqc yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Laengz zingh nyei Ziouv, Ziouv nyei hnamv za'gengh jangv haic bun taux yie mbuo. Ih ndorm yie mbuo baaux nyei yiem dongh mv deix nzung, se yiem yie mbuo hnyouv gorngv cuotv daaih bun Ziouv. Laengz zingh nyei Ziouv. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Norm ziangh hoc se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mbuo hoqc nyei Ging-Sou orqc, Janx nyei waac gorngv Parable of Jesus, Part 6. Naaiv benx da'luoqc ginc orqc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh gorngv The Parable of the Rich Fool, hngongx nyei butv-zoih mienh nyei waac-beiv fai butv-zoih mienh hngongx nyei waac-beiv. Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bunh zorng mienh? Zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih, oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Ninh siou daaih nyei ga'naaiv, yie maaih, maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie nyei maengc longx haic, longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix bun haaix dauh? Fai gorngv benx haaix dauh nyei? Yesu gorngv nyei setv mueiz waac, Haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv liouh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc, ninh se mienh jomc mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo zaah mangc gaax, yie mbuo se butv zoih yiem meih. Ei meih nyei m'zing mangc, yie mbuo se butv zoih yiem meih nyei nza'hmien fai butv zoih yiem wuov tin-dorngh nyei fai, fai ei baamh mienh mangc, yie mbuo butv zoih yiem naaiv baamh gen. Zaangc Diex, pou-tong nyei mienh cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh oix butv zoih yiem naaiv baamh gen, oix mienh gorngv ninh mbuo benx butv zoih mienh. Mv baac ei Ziouv mangc, Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo mv butv zoih yiem Ziouv, Zaangc Diex, maengc gengh mv maaih jaax-zinh, mv maaih mouz deic. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo, donv yie mbuo longc mv diuh waac-beiv njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo zuqc butv zoih yiem Ziouv, bun yie mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mv zuqc cai Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh longc Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv mouz laanh mienh yie mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yie mbuo tin-dorngh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh gorngv Yesu gorngv nyei waac-beiv naaiv oc. Naaiv se benx hnangv yie gorngv nor da'luoqc wuov ginc. Ih hnoi norm hoc-dauh naaiv gorngv taux gorngv butv zoih mienh, hngongx mienh nyei waac-beiv fai gorngv mv dauh hngongx nyei mienh nyei waac-beiv. Naaiv laaic jienv bun mbuo mangc taux Yesu gorngv yiem naaiv oc, Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc taux 21 yiemc naaiv. Maaih laanh mienh nor jiez gorn mbuo buatc taux zoux haaix nyungc Yesu gorngv waac-beiv oc. Maaih laanh mienh nor ninh mv buangv hnyouv, ninh mauv, ninh mueic jieqv. Ninh oix Yesu oc tengx ninh paaiv dongh heuc ninh gorx bun, dongh ninh die bun ninh mbuo nyei buonc. Ninh heuc ninh gorx, ninh gorngv mbuo, ninh gorngv ninh die zorqv bun ninh nyei, ninh mv buangv hnyouv. Dongh ninh gorx bun nyei mv buangv hnyouv, heuc Yesu tengx paaiv. Yesu hiuv duqv mv dauh mienh naaic ninh maaih hnyouv mauv oc. Mv gunv gorngv Yesu hnangv nor paaiv baac ninh mv buangv hnyouv. Maaih hnyouv mauv, maaih hnyouv mueic jieqv nyei mienh naaic, mv gunv haaix dauh paaiv daaih zuqc nyei fai, ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv. Cuotv liuz ninh mbuo duqv dongh ninh mbuo oix nyei. Yesu hiuv duqv ninh hnyouv nyei oc. Liuz Yesu gorngv mbuox yietc zungv mienh, weic zuqc ninh mauv oc. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, oix zuqc faix fim nyei, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc se maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih oc, zien maengc se maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv oc. Zien maengc naaic yiem haaix nyungc oc? Zien maengc se yiem Yesu. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux, Yesu mv tengx laanh mienh paaiv mv deix sic, weic zuqc mv deix sic naaiv benx hmuangv doic nyei sic oc. Maaih buonc mienh nzaeng taux ninh mbuo jaa-dingh nyei aqv. Naaiv maaih leiz oc, mv gunv gorngv ninh die daic fai mv daic oc, naaiv mbuo buatc camv nyei hnangv nor. Deix baav ninh die daic mi'aqv oc, liuz ninh nqemh ninh gorx paaiv nyei sic, paaiv nyei zinh nyaanh, paaiv nyei jaa-dingh bun ninh naaic mv baengh fim. Yesu gorngv naaic, meih mauv, maaih hnyouv mauv naaic, mv gunv haaix dauh paaiv haaix nor baac meih mv haih buangv hnyouv, weic zuqc meih mauv. Zien maengc naaic mv zeiz maaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc mbuo nyei diex maac daic, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv fu'jueiv zungv tengx jienv, mv horpc zuqc maaih haaix nyungc gorngv taux zuqc nyauv jauv, mueic jieqv, gengh mv duqv baengh fim nyei jauv oc. Naaiv nyungc njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Hmuangv doic nzaeng taux zinh nyaanh nyei jauv naaic gengh caeqv hmuangv doic oc. Maaih camv nyei weic naaic mbuo buatc taux hmuangv doic nzaeng zinh nyaanh nyei jauv naaic mv daan gorngv caeqv hnangv, hnangv deix i muoz nor, ninh gaav daaih ninh gorx mv bun. Naaiv maaih camv nyei laaix zinh nyaanh jauv mv horpc. Hmuangv doic mv daan gorngv caeqv hmuangv doic hnangv, hoic hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih hnyouv mauv nyei mienh naaic, mv gunv Yesu paaiv fai haaix dauh paaiv fai ndongc haaix yaac mv baengh fim. Maaih mienh guaix ziex laaic lauh. Jiex daaih norm buoqc zaangc hnoi yie gorngv wuov, nyaanh zouc nyei waac-fangx wuov. Maaih dauh mienh nzuonx seix mingh maaih diuh nyaanh zouc bun ninh nyei sieqv oc, ninh nyei nauz dorh zorqv mingh longc mingh. Ninh mbuo i dauh ziex hnyangx jiex daaih, faah feix ziepc hnyangx jiex daaih, corc mv caux doic gorngv waac, laaix diuh diuh nyaanh zouc hnangv nzaeng jienv naaic. Weic zuqc maaih hnyouv mauv, maaih hnyouv mueic jieqv naaic, mv maaih baengh, mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix dongh ninh mbuo maaih nyei. Weic naaiv Yesu ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic, gorngv taux mv dauh, ninh ziouc jiez gorn gorngv taux waac-beiv taux mv dauh hngongx nyei butv-zoih mienh, bun mbuo mangc taux oc. Ninh gorngv taux gorngv hnangv dauh hngongx nyei butv-zoih mienh, ninh maaih camv gorx, nyungc-nyungc maaih gaux nzengc mi'aqv. Donv taux mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv. Yiem mbuo seix zaangc naaiv, se gorngv mbuo mv mauv, mbuo mv mangc taux mienh maaih nyei jauv nor, mbuo buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn mangc taux mienh maaih nor, aqc duqv bun mbuo. Weic naaiv oc, maaih camv nyei ninh mbuo butv zoih yiem naaiv seix zaangc mv baac jiemc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Liuz Yesu ninh gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei mienh oc, jiemc yiem Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv ninh waac-beiv naaic, mv dauh butv-zoih mienh naaiv ninh donv taux heuc mbuo baamh gen nyei ga'naaiv naaic jiex siepv haic. Heuc mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv. Mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung oc, maaih yietc dauh butv-zoih mienh, nyungc-nyungc maaih nzengc lungh ndiev oc. Mingh taux ndau mienh gorngv taux ninh mbuox mienh hiuv duqv nzengc ninh. Butv-zoih nyungc-nyungc naaic mv maaih dorngx gorngv aqv. Liemh zeih maaih baengc daaih maiv maaih haaix nyungc zorc duqv, daic mi'aqv oc. Daic mingh jiex liuz, daic liuz norm buoqc zaangc hnoi haiz lungh ndiev mienh hiuv duqv nzengc, daic mingh jiex liuz yietc hlaax nyeic hnangv, mienh mv jangx taux ninh mi'aqv. Ninh zoux nyei oc, mienh gorngv, Ov, naaic ninh zoux ninh mauv zinh nyaanh jauv, haaix nyungc zinh nyaanh maaih nzengc aqv, caaiv jienv mienh duqv deix zinh nyaanh daaih. mv zoux haaix nyungc longx nyei sic, jiex mingh orqc, ninh nyei maengc nzuonx mingh yietc hlaax nyieqc hnangv, mienh la'kuqv taux ninh nyei maengc mi'aqv. Ninh njaaux taux mbuo, heuc mbuo donv taux gorngv mv dungx mauv taux oix butv zoih yiem naaiv baamh gen, weic zuqc zinh nyaanh jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv naaic jiex siepv gorx. Se gorngv ih hnoi meih maengc dangx orqc, ih hnoi meih qiex dangx naaic, meih maaih nyei ga'naaiv zoux mv cuotv haaix nyungc bun meih njang hnoi. Maaih camv nyei orqc, butv zoih nyei mienh. Naaiv maaih i diuc jauv. Butv zoih nyei mienh naaic ninh mbuo sic naaic ninh mbuo mauv. Butv zoih mienh naaic ninh mbuo mauv oix maaih camv. Mienh jomc mienh yaac maaih nyungc sic, maaih nyungc zuiz. Butv zoih mienh naaic ninh mbuo mueic jieqv. I nyungc zungv benx zuiz orqc. Butv zoih mienh ninh mbuo mauv oix duqv gauh camv. Jomc nyei mienh ninh mbuo mueic jieqv, aengx oix maaih. I nyungc zungv benx zuiz. Ninh donv taux naaiv naaic bun mbuo hnangv nor, weic mbuo dorh ga'naaiv daaih zoux gauh jienv Tin-Hungh, weic mbuo dorh ga'naaiv daaih zoux gauh jaaix Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi oc, mv deix ga'naaiv benx mbuo nyei zienh, benx mbuo nyei zaangc nyei ga'naaiv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo longc ziangh hoc lorz mv deix ga'naaiv. Mbuo lorz ziangh hoc daaih zaangc mv deix ga'naaiv, mv zeiz lorz ziangh hoc daaih zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc daaih, mbuo mangc naaiv seix zaangc maaih nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Nyungc-nyungc zeix daaih ga'naaiv naaic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc gaax norqc ndaix wuov ndaamv-lungh oc, mbuo mangc gaax ziex nyungc saeng-kuv yiem wuov ga'nyiec, ka'ndau yiem wuov lomc nyei ga'naaiv naaic, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei. Se gorngv Tin-Hungh haih goux jienv deix saeng-kuv naaic, Tin-Hungh hnangv nor haih goux mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei, mbuo benx ninh naamh nyouz mienh naaic, mbuo fungc mv bungx hnyouv hnangv saeng-kuv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, gorngv Tin-Hungh haih goux jienv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, ninh haih goux duqv mbuo nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv gauh longc jienv jiex naaic, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc, yaac zuqc ei nzengc ninh za'eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei, ninh jaa tipv bun meih mbuo. Ninh gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc oc. Naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh laengz jienv goux mbuo. Mbuo mv horpc zuqc nzauh taux hoz nqaang nyei jauv, mv horpc zuqc nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo mauv taux camv nyei naaic, butv-zoih mienh mauv weic zuqc ninh mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, hoz nqaang nyei jauv. Maaih mienh jomc mienh ninh mbuo mueic jieqv weic zuqc ninh mbuo nzauh taux hoz nqaang nyei jauv, ninh mbuo mangc taux mienh. Se gorngv mbuo mv mangc taux mienh nor, mbuo buangv hnyouv nyei. Mbuo jangx taux mbuo ganh hnangv, zinh ndaangc yie maaih norm cie-ping oc, yie a'hneiv gorngv fungc aqv. Yie jangx zuqc mv maaih haaix nyungc ndongc yie ndongc naaiv a'hneiv oc. Duqv norm cie-ping daaih mienh oix heuc yie maaiz haaix nyungc ga'naaiv baac, mienh mv nor longc ga'naaiv baac yie zungv oix geh jienv mingh wuov huox, weic zuqc oix mienh heuc yie mingh maaiz ga'naaiv zunc yie mingh haaix ndau. Zinh ndaangc yie duqv norm loz-cie daaih oc. Loz gorx mv baac mienh mv oix mingh haaix ndau, da'laatc mv oix mingh huox baac yie oix mienh mingh oc, weic zuqc yie oix tor mienh mingh, weic zuqc yie oix niouv. Yie gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo mv mangc taux mienh nor, mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic faix-fiuv sic mv baac mbuo gengh a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux mienh nor, buatc mienh nyei nor, mbuo se daaih mueic jieqv. Se gorngv mbuo maaih nyei nor, mbuo oix mauv jienv gauh longx deix gauh camv deix. Ih hnoi mbuo juangc jienv mangc taux mv dauh butv-zoih mienh. Hngongx nyei butv-zoih mienh, mbuo mangc taux ninh mauv nyei jauv, mbuo mangc taux ninh ginv nyei jauv, mbuo mangc taux ninh duqv nyei jauv buo nyungc. Mv dauh butv-zoih mienh hnangv nor zoux. Maaih mienh naaiv seix zaangc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv butv-zoih naaic longx oc. Da'yietv nyungc, hngongx nyei butv-zoih mienh nyei mauv fai ninh nyei mueic jieqv. Yesu gorngv oc, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo, mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv-zoih zien maengc se maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Mv laanh mienh naaiv, ninh mauv oix duqv ninh nyei gorx nyei ga'naaiv. Ninh oix duqv fih hnangv nyei, ninh mv buangv hnyouv ninh die bun nyei. Ninh gaav daaih ninh die bun naaic mv fih hnangv, ninh mbuo jaa-dingh naaic duqv mv fih hnangv oc. Mv gunv ninh die daic fai mv daic fai oc, paaiv daaih naaic mv fih hnangv. Ninh oix Yesu aengx tengx deix ninh, nzaeng deix ninh nyei nyaanh, bun heuc ninh gorx bun deix ninh, weic zuqc ninh mv buangv hnyouv ninh maaih nyei. Ninh mv zieqv duqv gorngv ninh die nyei naaic, ninh die oix bun mbu'ziex sueih bieqc ninh die bun. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo horpc zuqc haih hnangv nor hnamv oc. Mbuo nyei domh mienh nyei ga'naaiv naaic, mv gunv ninh mbuo bun meih haaix nyungc fai oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaic ninh nyei en-zingh bun taux mbuo hnangv, mbuo mv horpc zuqc nzaeng. Caux mbuo muoz-doic, caux mbuo nyei gorx-youz, caux mbuo muoz-doic naaic mv horpc zuqc nzaeng taux naaiv deix jauv, ninh mbuo bun mbu'ziex mbu'ziex oc. Yiem ninh mbuo hnangv. Naaic mv maaih taux gorngv baengh fim nyei jauv, ninh mbuo bun naaic benx en hnangv. Naaic meih domh mienh ganh zornc daaih, ninh mbuo ganh bun, sueih bieqc ninh mbuo bun. Dangh Tin-Hungh en nor, ninh yaac bun haaix nyungc en haaix dauh, ninh ganh bun weic zuqc naaic ninh nyei en. Mv dauh mienh oc, mv laanh mienh naaiv ninh gorngv, ninh gorngv daaih ninh gorx duqv nyei mv baengh fim. Ninh hiuv duqv gorngv mv gunv Yesu haaix nor paaiv oc, ninh mv duqv nzengc ninh gorx nyei, ninh zungv mv buangv hnyouv. Mv baac Yesu mv oix nyauv taux oc, weic zuqc mv buonc mienh ninh mbuo nzaeng taux nyaanh nyei jauv. Yesu hiuv duqv gorngv nzaeng nyaanh naaic hoic taux ninh mbuo nyei maengc, nzaeng nyaanh naaic hoic taux ninh mbuo hmuangv doic, nzaeng nyaanh naaic mv daan gorngv hoic taux ih doic mienh hnangv, hoic taux dieh doic mienh. Maaih deix camv nyei laaix zinh nyaanh oc. Yiem nyei maengc yie gorngv yie dingc jienv yietc nyungc. Yie yietc nyungc yie laengz jienv oc, yietc nyungc dingc jienv. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac yiem nyei maa mbuo nyei maengc, nyei die mbuo nyei maengc oc, Yie mbuo mv laengz oc, mv laaix yietc nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo maaih nyei benx nzaeng nyei yiem hmuangv doic, yiem nyei youz caux nyei muoz naaic, yie mbuo laengz jienv yietc nyungc hnangv nor. Mv maaih gorngv haaix nyungc cuotv daaih haih benx sic weic zuqc ninh mbuo bun nyei jauv. Haaix nyungc ninh mbuo bun naaic benx en-zingh hnangv. Mv maaih gorngv taux gorngv, o, nqemh bun dauh camv bun dauh zoqc. Haaix nyungc bun naaic yiem ninh mbuo bun. Ninh mbuo mv bun, yie mbuo horpc zuqc buangv hnyouv nyei, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv gaux bun mbuo longc. Naaic mbuo zuqc jangx jienv naaic yietc nyungc. Naaiv benx nyungc laengz nyei jauv oc. Wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo mv zuqc gorngv zuqc maaih taux gorngv meih benx nzaeng jauv. Mv dauh mienh naaic hnangv weic zuqc ninh mauv, ninh mv buangv hnyouv. Mv gunv Yesu haaix nor paaiv baac, Yesu gorngv zien maengc naaic mv zeiz dongh meih maaih nyei ga'naaiv. Laaic duqv gorngv se gorngv yie maaih naaiv, naaiv daaih gauh longx deix, laaic duqv maaih naaiv, naaiv gauh longx deix. Maaih deix mienh naaic hnangv nor hnamv. Se gorngv yie duqv norm cie ndongc wuov deix mienh naaiv daaih, duqv norm biauv ndongc wuov deix mienh naaiv, duqv norm ga'naaiv ndongc wuov deix mienh, maaih naaiv deix naaiv longx nyei oc. Maaih ga'naaiv naaic mv dorngc, mv baac dongh mauv caux mueic jieqv naaic dorngc dongh naaic. Dongh mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Da'hnangv nor, Janx gorngv miev gauh maeng deix yiem mienh nyei ndeic, miev gauh maeng deix yiem mienh nyei backyard, yiem mienh nyei biauv nqa'haav nqaang. Gong yaac hnangv nor, meih zoux jienv gong, buatc mienh nyei gong hungh heic gorx, yie haiz mienh gorngv camv haic, m'dauh mienh nyei gong naaic hungh heic gorngv fungc aqv. Meih mv hiuv duqv lorqc. Yie jangx taux maaih deix mienh gorngv, yie naaiv lungh ndiev naaiv zoux ndie-sai mienh hungh heic jiex. Meih hiuv duqv zoux ndie-sai mienh zinh ndaangc ninh mbuo hoqc naaic, biei biaa hnyangx ninh mbuo hoqc naaic, deix baav i buo hnoi ninh mbuo mv duqv bueix njormh. Ninh mbuo hoqc zoux ndie-sai gong naaic hnangv nor mbuo hiuv nyei. Maaih haaix dauh laengz diev hnangv nor? Ninh mbuo naaic hnangv nor zoux. Biei biaa hnyangx naaic yietc muonz mv duqv bueix njormh, yietc hnoi mv duqv bueix njormh hnangv nor hoqc. Mv baac leiz mbuo buatc ninh mbuo hoqc cuotv daaih, mbuo buatc ninh mbuo njien-youh gorx daaih caux mbuo gorngv biaa buon waac hnangv, fiev jienv zouv bun mbuo mi'aqv. Mbuo gorngv naaic gong hungh heic haic. Mbuo zuqc zoux nyungc gong naaiv kouv gorx zuqc cuotv hanc ninh mbuo gong njien-youh. Miev gauh maeng dorc, mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo zoux nyei, mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh dongh mbuo maaih nyei, duqv nyei, dongh mbuo zoux nyei. Gorngv taux mueic jieqv caux mauv oc, 10 diuh lingc ninh hnangv naaiv gorngv. 10 diuh lingc naaic, da'yietv diuh mingh taux da'juov diuh lingc naaic mbuo buatc nyei oc. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, tongx nimc diex maac zoux ziex nyungc naaic, ziex diuh lingc naaic njaaux taux mbuo dongh mienh zoux cuotv ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Meih zaangc zienh mienh yaac buatc duqv nyei, meih mv tongx nimc diex maac mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac da'juov wuov diuh lingc naaic, da'10 wuov diuh lingc oc, da'yietv mingh taux da'juov naaic gorngv taux meih zoux cuotv ninh mbuo mangc duqv buatc. Da'10 wuov diuh lingc oc, ninh hnangv nor gorngv. Da'10 wuov diuh lingc ninh gorngv, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai haaix nyungc ga'naaiv. Mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Janx nyei waac gorngv eix leiz gorngv mbuo heuc mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv nyungc-nyungc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, mauv caux mueic jieqv naaic maaih deix naaic mangc mv buatc. Weic naaiv diuh lingc naaiv jienv nyei bun mbuo, da'10 wuov diuh lingc naaic mienh mangc mv buatc. Meih mauv caux meih mueic jieqv naaic meih mv gorngv cuotv maaih nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo zoux cuotv mi'aqv, ninh mbuo mauv ninh mbuo mueic jieqv ninh mbuo zoux cuotv mi'aqv. Mv baac maaih deix naaic mauv caux mueic jieqv ninh mbuo mv zoux cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnamv yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo jienv cie jiex ndau, deix norm cie ndongc naaic yaauc feix duqv yie duqv norm cie fai? Meih zungv horpc zuqc laengz zingh meih niouv jienv norm cie oc. Mv baac meih hnangv nor niouv jienv buatc norm biauv, feix duqv yie maaih norm biauv nor se, meih zungv horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh meih maaih norm biauv. Duih mbiungc oc, gorngv taux dieh norm deic-bung duih mbiungc yie jangx zuqc. Zinh ndaangc yie wuov jiex maiv paengv ndeic, yie wuov laangz oc, nziaaux hlo buonc daaih yie mbuo maaih norm liuh nor aiv gorx mbaengc nqorngv hnangv. Yie mbuo jangx zuqc yie mbuo yietc zungv mienh oix zuqc nanv jienv norm ndeic-liuh oc, nanv jienv gu'nguaaic hauv, weic zuqc nziaaux daaih haih buonc duqv naaic ninh nyei gu'nguaaic deix nqaan biaux oc. Liuz yie mbuo nanv jienv baeng jienv oc, nziaaux buonc daaih nzunc ndioux jienv naaic. Ih zanc oc, mbuo duqv biauv yiem naaic, nziaaux daaih mbiungc daaih mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo hnangv nor jiex ndau buatc jaax biauv yaauc gorx mbuo hnangv nor mueic jieqv, feix duqv yie duqv deix ndeic-ndau fai? Mv gorngv taux biauv ndau haaix nyungc baac maaih haaix nyungc maaih nzengc lorqc. Mbuo zoux gong nyei mienh hnangv nor, o, feix duqv yie duqv m'buonc mienh ging-ngouh ndeic yiem dorngx yaauc haic nyei dorngx aac, mv nyei naaic mv yaauc aac. Feix duqv yie hiuv duqv m'deix, feix duqv mv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc baac, mbuo nyei mienh nyei pou-tong naaic cuotv liuz oc, Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc naaic, mbuo ndongc haaix mauv, ndongc haaix mueic jieqv, mueic jieqv mbuo laangz zong nyei mienh nyei ga'naaiv. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei, mbuo ndongc haaix ninh gorngv, ninh mbuo saeng-kuv ninh mbuo ga'naaiv nor mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo mv maaih saeng-kuv, mbuo mv maaih oc, cie biauv, gong ziex nyungc mbuo mueic jieqv. Mbuo a'hneiv nyei gorngv dauh mienh duqv gong mbuo a'hneiv tengx ninh nyei fai? Mbuo gorngv mv buonc mienh duqv biauv mbuo a'hneiv tengx ninh mbuo nyei fai? Gorngv mv buonc mienh ninh mbuo duqv nyungc mbuo a'hneiv tengx ninh mbuo nyei fai, fai mbuo mueic jieqv? Mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax. O, yie a'hneiv gorngv meih duqv gong, yie a'hneiv gorngv meih duqv biauv, yie a'hneiv gorngv meih duqv nyungc fai? Fai gorngv yie mueic jieqv gorngv meih duqv naaic, yie haiz gorqv-fiqv gorngv. Naaiv nor, mbuo mangc taux 10 diuh lingc naaic, da'yietv mingh taux da'juov naaic mienh mangc duqv cuotv nyei. Da'10 diuh naaic, meih mv zoux cuotv mienh yaac mangc mv buatc yaac maaih nyei. Zoux cuotv mienh mangc duqv hiuv nyei, mv zoux cuotv mienh mangc mv buatc oc. Yiem hnyouv hnamv taux, feix duqv yie, maaih deix naaiv mv zeiz hnangv nor lorqc, fu'jueiv yaac zeiz, haaix nyungc zeiz, feix duqv yie maaih nyungc, feix duqv yie maaih nyungc. Fai duqv yie maaih fu'jueiv hnangv nor, fai duqv yie maaih fun hnangv nor, fai duqv yie maaih nyungc, fai duqv maaih nyungc. Mbuo horpc zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Naaiv yietc nyungc bun mbuo njaaux taux naaic hnangv nor. Yiem Ko^lo^si Sou ninh gorngv mauv ga'naaiv se benx baaix miuc-fangx. E^fe^so ninh gorngv mauv ga'naaiv se baaix miuc-fangx weic zuqc hnyouv oc, haaix nyungc jienv bun mbuo naaic mbuo zaangc wuov nyungc, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo longc ziangh hoc zoux wuov nyungc. Yie loc gorngv taux oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo zuqc faix fim nyei maaih ziex nyungc. Weic zuqc mv zien nor mbuo maaih ziex nyungc zienh zaangc. Yiem mbuo deic-bung naaic mienh zaangc zienh nor, ninh mbuo gengh zoux ziangx, longc ndiangx zoux daaih, longc buoz zoux daaih, longc nyaanh zoux daaih, longc jiem zoux daaih, longc zienh zoux daaih, mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo zaangc nyei zienh naaic maaih deix mienh mangc mv buatc. Haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo longc ziangh hoc zoux deix naaic maaih deix mienh mangc mv buatc. Weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo haih mingh cuotv ziex norm dorngx nyei oc, liuz mbuo zoux nyei dorngx naaic mienh mangc mv buatc, mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Weic naaiv jienv nyei, weic zuqc haaix nyungc mbuo zaangc oc, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo zaangc wuov nyungc, haaix nyungc mbuo zaangc wuov nyungc benx wuov nyungc, mbuo benx wuov nyungc nyei bou, wuov nyungc benx mbuo nyei zienh. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc zaangc Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh oc. Ga'naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei, yie zuqc gorngv dangh naaiv oc, deix baav ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Ga'naaiv caux mbuo maaih nyei naaic mv dorngc oc, mv benx zuiz. Mv baac dongh mbuo mauv caux mueic jieqv ga'naaiv longc mbuo maengc zoux dorngc naaic benx zuiz dongh naaic. Se gorngv Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo butv zoih. Mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic, bun butv zoih jauv maaih ga'naaiv naaic mv dorngc oc, corc mbuo longc duqv horpc. Mv dauh butv zoih mienh naaiv ninh dorngc weic zuqc ninh mauv gauh camv deix ninh maaih nyei. Mv zeiz gorngv ninh maaih ninh buangv hnyouv. Mbuo haaix nor haih mangc tong nyei, dangh mbuo mangc gauh muonc deix oc, mbuo haih longc Tin-Hungh nyei bun mbuo nyei zinh nyaanh, haih bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc, fai mbuo haih longc dongh mbuo maaih nyei haih zoux dorngc. Hnangv dauh butv zoih hngongx nyei mienh oc, ninh gorngv ninh maaih camv haic, ninh hnangv nor zoux dorngc naaic hnangv nor. Ninh maaih camv haic mv baac ninh mv buangv hnyouv. Da'hnangv mbuo maaih deix nor, mbuo maaih gaux nyei. Se gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei naaic, da'hnangv mienh yungz gu'nguaaz mienh nor, yietc seix haaix zanc naaic baac mbuo nyei doic dieh doic mienh daaih maaih mienh yungz gu'nguaaz nyei. Hnangv deic nyuoqc nor maiv hnoi buangv oc. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv, deic nyuoqc maiv hnoi buangv, yungz gu'nguaaz mienh maiv hnoi dingh. Mienh mauv nyei jauv, mueic jieqv jauv maiv hnoi gaux. Sortv meih mv buangv hnyouv naaic, meih maiv maaih nyungc gaux yiem meih nyei maengc. Hnangv dauh mienh nor, die baeqc baeqc bun ninh oc, mv baac ninh zungv mv buangv hnyouv, nqemh ninh gorx duqv gauh camv. Wuov nzunc hnoi naaic oc, Yesu ninh gorngv oc, mv dauh butv zoih mienh ninh gorngv ninh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv zoux ndeic mienh nor, mbuo duqv longx haic nyei, maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo maaih gaux nyei, mv baac mv dauh butv zoih mienh ninh gorngv oc, ninh gorngv, Yie nyei maengc gengh longx haic. Yie gengh zuangx duqv ga'naaiv camv. Maaih deix mienh hnangv nor, O, yie maaih naaic mv zeiz Tin-Hungh bun daaih lorqc, mv zeiz Tin-Hungh nyei fuqv lorqc. Yie gengh ih hnyangx maengc longx gormx fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih nyungc za'bouc cuotv daaih, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh hnangv. Mbuo zuangx duqv haaix nyungc longx oc, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux hnangv. Haaix nyungc zeiv mbuo zoux ndeic mienh oc, sorng mbuo zuangx duqv ga'naaiv longx oc, mbuo zuangx duqv ging-ngouh longx, zuangx duqv maeqc longx, zuangx duqv ga'naaiv longx naaic, mv zeiz gorngv meih mbuo haih zuangx. Mbuo haih zuangx njiec ndau lorqc, mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun hlo, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbiungc nziaaux, haih bun mbiungc njiec daaih liemh, bun ninh haih hlo. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei, bun ninh cuotv daaih naaic, bun ninh guqc nyaah naaic, kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mbuo mv haih zoux naaic. Mv baac mv dauh mienh ninh zien duqv, mv dauh butv zoih mienh ninh hnamv gorngv, Yie oix zuqc hnangv nor zoux mv bei, yie maaih nyaanh camv gormx hiuv duqv hnangv nor zoux, ga'naaiv buangv nzengc hiuv duqv zoux, oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih mienh camv nyei zueiz jienv hnangv nor, Yie maaih nyaanh camv gormx hiuv duqv hnangv nor zoux. Zueiz jienv naaiv hnamv taux nzauh jienv jaax-zaqc nimc, nzauh jienv ziex nyungc mv bei, nzauh jienv mv hiuv duqv hnangv nor zoux. An ndaauh nzauh jienv la'kuqv, mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Yie siou daaih nyei ga'naaiv maiv dorngx dapv njiec. Maaih deix mienh hnangv nor, Yie siou daaih naaiv maiv dorngx an loh. Haaix dauh maiv dorngx an njiec. Mv dauh butv zoih mienh gorngv, ninh gorngv, Yie siou daaih ga'naaiv maiv dorngx dapv njiec. Yiem Janx Ging-Sou ninh gorngv, ninh gorngv eix leiz naaic, ninh gorngv ninh maaih ga'naaiv gengh gaux haic. Mv baac ninh gorngv, Yie zuqc hnangv nor zoux. Meih mangc gaax ninh gorngv nyei waac oc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie, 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 yie nyei, yie nyei, yie nyei. Maaih ziex dauh mienh da'hnangv nor, mv ziex dauh nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh bun daaih. Haaix nyungc yie nyei, haaix nyungc yie nyei, yie, yie, yie. Ih jaax hnoi daaih maaih nyungc mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv naaiv ninh nyei zuiz naaic, mv dauh butv zoih mienh hngongx nyei zuiz naaic ninh mauv nyei zuiz. Mv zeiz gorngv ninh maaih oc, maaih naaic mv benx zuiz, butv zoih naaic mv benx zuiz, mv baac dongh ninh mauv naaic benx zuiz. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh, maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ninh ganh zuqc camv, zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc ndaauv baqv jienv ninh hnyouv fai baqv jienv mba'nziu nor. Maaih nzuqc baav jienv mba'nziu naaic hiuv duqv ndongc haaix mun nyei oc. Maaih deix mienh naaic laaix mauv zuqc hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, hoic ninh mbuo hmuangv doic maengc, hoic ziex nyungc maengc. Mv baac mv dauh butv-zoih mienh naaiv ninh hngongx oc, ninh zoux nyei sic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, ninh ginv dorngc mingh. Ninh horpc zuqc maaih ndongc naaiv camv naaiv, ninh buatc mienh jomc mienh, ninh horpc zuqc korv-lienh ninh bun oc. Horpc zuqc ninh tengx meih zoux ziex nyungc, dorh duqv ninh butv zoih nyei zinh nyaanh mingh tengx mienh. Mv baac ninh mv zeiz oc. Hngongx nyei butv-zoih mienh ninh hnangv nor ginv. Ninh gorngv, Yie maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv haic. Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv dorngx dapv aqv. Yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz ziouc zorqv mv deix laangh ziqc an jienv wuov. Yie nyei maengc gengh longx haic, nyungc-nyungc yie maaih nyei ga'naaiv se maaih gaux nyanc gaux hopv aqv. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, njien-youh nziaauc hnangv. Juqv nzunc oc, ninh gorngv, Yie, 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 yie. Mv dauh mienh naaiv, hngongx nyei butv-zoih mienh naaic, da'yietv oc, ninh mauv, ninh mueic jieqv. Da'nyeic nyungc oc, ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc hnangv, hnamv taux mv seix zaangc nyei jauv hnangv. Nyungc-nyungc se yie, yie nyei, yie nyei. Ih jaax baamh gen baamh mienh mv baac hnamv hnangv nor, Yie nyei, yie nyei, yie. M'deix naaic mv nyei, m'deix naaic yie nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, longx nyei nyungc-nyungc fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Mv maaih haaix nyungc mbuo nyei oc, mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv zungv corc benx mbuo goux nyei hnangv. Maaih deix mienh laaic duqv fu'jueiv naaic yie nyei, yie nyei oc. Yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv fu'jueiv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux domh mienh. Liuz fu'jueiv naaic benx domh mienh nyei goux. Mbuo hnangv nor goux ninh mbuo naaic, maaih hnoi mbuo zuqc ndaam-dorng nyei, naaic benx Tin-Hungh fuqv bun mbuo goux ninh mbuo hnangv. Goux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, ninh mbuo haih zieqv duqv diex maac nyei en-zingh. Corc ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh aqc, duqv bun ninh mbuo zieqv duqv diex maac nyei en-zingh. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo goux ninh mbuo. Yesu gorngv heuc mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc, mv baac mv dauh butv-zoih mienh ninh gorngv, Yie, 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 duqv mv deix camv daaih nor, ninh nyei mauv naaic, ninh gorngv ninh oix zueiz jienv ndau nyanc orv njien-youh hopv diuv duqv mi'aqv. Maaih deix mienh yie buatc hnangv nor, butv-zoih mienh yie ziangh duqv kouv haic, mv maaih hnoi nzang nyei yiem. Hoic ninh mbuo ganh dorh ziex nyungc daaih doqc ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaic hnangv nor benx njien-youh nyei maengc. Njien-youh nyei maengc naaic buangv hnyouv buangv eix nyei yiem Tin-Hungh nyei maengc. Hngongx nyei butv-zoih mienh ba'laqc maaih zinh nyaanh camv jiex ndaangc mingh. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Se gorngv yie maaih mbuo naaiv gaux, se gorngv maaih mbuo naaiv mv gaux naaic, meih maiv hnoi gaux lorqc. Yie haiz maaih deix mienh zinh ndaangc mbuo gorngv, Yie naaic duqv zoqc haic, se gorngv yie duqv camv deix naaic yie fongc horc Tin-Hungh lorqc. Se gorngv meih maaih zoqc nyei naaic meih mv fongc horc Tin-Hungh naaic, maaih camv meih gauh mv haih fongc horc Tin-Hungh. Maaih zoqc nyei naaic meih mv buangv hnyouv, maaih camv meih gauh mv buangv hnyouv. Naaiv naaic mienh zaah lungh ndiev mienh hnangv nor. Se gorngv maaih zoqc nyei buangv hnyouv nor, ninh mbuo duqv camv ninh mbuo yaac buangv hnyouv nyei. Maaih zoqc nyei mv buangv hnyouv naaic, duqv camv ninh mbuo yaac mv buangv hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zinh nyaanh hnangv nor, zinh nyaanh hnangv nor zoux taux bun mbuo. Weic naaiv mv dauh butv zoih haic nyei mienh oc, zoux bun ninh la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Haaix dauh bun ninh maaih maengc ziangh? Haaix dauh haaix nyungc jienv wuov? Cong-Mengh Sou 30 zaang 7 mingh taux 9 ninh gorngv, Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Ninh daux gaux waac hnangv nor, Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv, nziex yie duqv nyanc beuv yaac maiv nyiemc Ziouv, zoux gorngv Ziouv se dongh haaix dauh, fai nziex yie jomc daaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh liuz mingh zoux zaqc oc. Liuz maaih uix, bun Tin-Hungh mbuox maaih uix. Ninh gorngv nyei leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv tov Tin-Hungh, ninh daux gaux nyei waac hnangv nor, bun ninh mv duqv ba'laqc butv zoih, butv zoih daaih la'kuqv Tin-Hungh. Maaih camv nyei oc, mbuo jangx duqv haaix zinh ndaangc mbuo gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo gengh aqc nyei bun mbuo nyei maengc, mbuo gengh bangc kaux Tin-Hungh, mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo mv bangc taux mbuo ganh. Ih zanc mbuo haih zoux ziex nyungc, mbuo haih yiem, mbuo haih mingh, haih longx, haih nyanc nor, mbuo camv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mv bangc, mbuo bangc taux ganh, mv bangc kaux Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo bangc nor. Yaac fih hnangv nyei oc, hnangv dauh mienh daux gaux nor, mv dungx bun mbuo ba'laqc jomc haic. Jomc daaih nor maaih deix mv maaih nyanc nor haih zoux dorngc Tin-Hungh. Zoux mbuo daux gaux waac hnangv dauh mienh nor, ninh gorngv naaiv naaic gengh, janx nyei waac gorngv dangerous, gengh aqc nyei bun mbuo gorngv ba'laqc butv zoih nyei mienh yaac maaih sic, ba'laqc jomc haic yaac maaih sic. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaic longx haic aqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic mauv butv zoih haih hoic taux mbuo nyei maengc. 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh gorngv mv daaih gorngv zuqc koux hopv jienv aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv-nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc ndortv nzengc, qui nzengc, weic zuqc mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv ganh nyei mba'nziu. Mbuo buatc camv nyei oc, laaix mauv nyei jauv zoux hoic ganh nyei maengc. Maaih ziex dauh butv-zoih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, laaix ninh mbuo maaih camv gorngv mv gaux orqc, mauv ih zanc zueiz jienv loh, liemh yietc nyungc mv maaih yiem wuov loh. Weic zuqc ninh mbuo mauv oix duqv camv nyei, ninh mbuo mv buangv hnyouv ninh mbuo maaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, Ging-Sou Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv oix zuqc hatc butv zoih nyei mienh mv dungx zoux maux, mv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux mv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo duqv njien-youh. Ninh gorngv oix zuqc hatc mienh zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac oix zuqc zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Hnangv naaic zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, fai maaih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov maaih gorn-buonv, weic nqa'haav hingv zoux haih duqv zien nyei ziangh maengc. Mbuo nyei maengc hnamv lorz baamh gen nyei ga'naaiv, bun mbuo nyei maengc kouv, bun maengc maaih nzauh. Naaiv ninh mbuo buatc nyei oc. Meiv Guoqv deic-bung yietc norm deic-bung horpc zuqc benx njien-youh deic-bung, mv baac benx kouv deic-bung, weic zuqc ih zanc naaiv benx mv gaux nyei deic-bung oc. Mbuo mangc gaax ih zanc Janx-Kaeqv deic-bung naaiv, naaiv yie mv zuqc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv nyei. Janx-Kaeqv deic-bung naaic maaih mienh camv nyei jiemc, mv baac Janx-Kaeqv deic-bung naaic ih zanc haih gaav nyaanh bun norm-norm deic-bung. Gaav gorngv bun Meiv Guoqv deic-bung, ih zanc gaav bun dieh norm deic-bung, Europe, oix zuqc tengx ninh mbuo gaav nyaanh aqv. Weic zuqc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo zanv jienv longc, ninh mbuo siou jienv manc-manc longc, ninh mbuo mv hnamv taux minc zinh jauv, ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv. Yietc donx maaih gaux nyanc ninh mbuo buangv hnyouv aqv. Mv baac mbuo buatc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, oix zuqc maaih gauh camv, oix zuqc maaih gauh camv sai buangv hnyouv. Mbuo mv sienx mbuo mangc jienv lorqc, Meiv Guoqv deic-bung ndongc naaiv kouv mv baac taux dieh norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo buatc oc, lungh njang mienh zueiz jienv wuov jauv, mbuo niouv cie faaux za'maengx jauv, mbuo buatc mienh bueix jienv wuov zuov jienv maaiz ga'naaiv. Ninh mbuo hnangv nor ndongc haaix longc ga'naaiv oc. Naaic mv gaux bun ninh mbuo, ninh mbuo maaih nyei lorqc, mv baac naaic loz deix ninh mbuo zuqc longc gauh siang deix. Maaih deix mienh laaix phone hnangv, yie gorngv yie mv haih bieqc hnyouv naaic, laaix phone siang-cuotv siang-phone ninh mbuo zuqc bueix jienv yietc muonz i muonz nyei wuov zuov, weic zuqc ninh mbuo duqv siang-phone, ninh mbuo benx da'yietv dauh dauh zuqv duqv ndaangc jiex wuov deix. Ninh mbuo nyei maengc hnangv nor mauv oc, liuz hoic taux ninh mbuo. Butv zoih mienh ninh haih ginv oc, ginv kaux zinh nyaanh fai, ginv zoux maux fai, fai ginv butv zoih mienh mv baac haih ginv kaux Tin-Hungh, ginv nyiemc ganh zoux faix, ginv zieqv duqv gorngv maaih nyei naaic Tin-Hungh bun daaih, ginv longc weic Tin-Hungh. Butv zoih mienh haih hnangv nor ginv nyei. Butv zoih mienh haih ginv dorh tengx mienh jomc mienh, haih tengx nzie mienh, haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, haih fungx mingh ndaangc. Butv zoih mienh haih hnangv nor nyei. Mv baac jienv jiex naaic yiem hnyouv oc. Naaiv yietc zungv gorngv mingh gorngv daaih naaic yiem hnyouv weic zuqc mauv caux mueic jiex naaic yiem hnyouv, mienh mangc mv buatc, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Meih nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor? Sorng meih nyei hnyouv naaic meih hiuv duqv gorngv meih duqv nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih, hnangv nor meih longc yaac weic Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih hnyouv hnamv daaih, se gorngv meih duqv deix naaiv, meih siou jienv yie naaiv, siou jienv naaiv, yie duqv jaa camv naaiv daaih mienh jaa taaih, jaa njien-youh mv baac oc, maaih deix mienh laaix hnangv nor jaa zoux oc. Hnangv dauh butv zoih mienh nor, se gorngv ih muonz daic nor, meih maaih deix naaiv bun haaix dauh? Maaih deix mienh ninh mbuo mv jangx taux naaic oc. Yie hiuv duqv maaih deix mienh ninh mbuo mauv gorngv yie ninh mbuo maengc liemh zeih daic mingh. Njang hnoi oc, ninh mbuo maaih nyei, maaih fu'jueiv longx deix dorh mingh longc duqv horpc. Mv maaih fu'jueiv deix laaix ninh mbuo maaih mauv gorngv bun ninh mbuo fu'jueiv nzaeng jaax, fu'jueiv zungv horpc, ziex doic mienh. Yie gorngv naaic mv zeiz mienh oc, Janx. Ih zanc maaih deix Janx naaic ninh mbuo gorngv maaih dauh zinh ndaangc butv zoih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh maaic ndiangx. Lungh ndiev naaiv haaix dauh ndiangx ninh yaac maaic nzengc oc. Ninh gorngv ninh nyei fu'jueiv 50 hnyangx naaic caux ninh muoz-doic mv gorngv waac, weic nzaeng taux deix nyaanh, corc nzaeng sung oc. Ih zanc corc hngongx nyei butv zoih mienh naaic, ninh buatc ninh maaih nyei ga'naaiv, ninh mv hiuv duqv gorngv, ninh gorngv, Yie gengh maengc longx haic. Sorng guai butv zoih mienh gorngv, Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Nyungc-nyungc longx nyei sic yiem meih daaih. Yie haaix nor haih longc duqv deix ga'naaiv? Yie haaix nor tengx meih goux meih nyei zinh nyaanh? Haaix nor haih longc duqv horpc meih nyei zinh nyaanh? Hngongx nyei mienh ninh gorngv, Yie nyei maengc longx haic duqv daaih. Mingh haaix ndau baac dorh deix zinh nyaanh daaih zoux maux, dorh deix zinh nyaanh daaih gorngv. Mv baac se gorngv mbuo buatc oc, ninh maengc zueiz jienv ndau qiex dangx ziangh hoc, maengc nyaanh haih maaiz duqv, nyaanh haih maaiz duqv maengc nyei fai? Nyaanh haih maaiz duqv qangx nyei fai? Maaih ziex dauh oc, butv zoih mienh jiex daaih naaiv mbuo haiz ninh daic mingh, ninh gorngv ninh caux ninh die mv gorngv waac. Maaih nyei nyaanh maaiz mv duqv ziangh hoc caux ninh die gorngv yietc joux waac. Mbuo buatc nyei oc, hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Yesu ninh gorngv maiv dungx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv meih siou jaaix ga'naaiv naaic, mv daaih gorngv meih janx-zaqc haih nimc, haih jiex nzingx, haih waaic, mv baac mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo hnangv naaiv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh fai mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nyei fai? Fai mbuo hnamv taux ih zanc, mv gunv tin-dorngh Tin-Hungh hnangv nor mangc yie baac, se gorngv mienh mangc gorngv yie benx nyei mienh nor, yie daaih yie buangv hnyouv fai? Meih oix duqv norm mengh dauh yiem naaiv seix zaangc fai meih oix duqv Tin-Hungh gorngv meih benx butv-zoih mienh? Butv-zoih yiem Tin-Hungh fai butv-zoih yiem naaiv baamh gen? Maaih mienh camv nyei nor ginv oix butv-zoih yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo mangc gaax wuov dauh butv-zoih mienh mingh nyei dorngx oc, ninh duqv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, wuov dauh butv-zoih mienh gorngv, yie hnangv nor duqv ndongc naaiv camv, yie siou jienv ndongc naaiv camv, aengx zoux lamz gauh hlo deix. Hnangv ih zanc mbuo nor, gomv biauv gauh hlo deix, zoux haaix nyungc gauh jangv deix, zoux cie gauh yaauc deix. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ga'naaiv-hngongx aah! Naaiv Tin-Hungh gorngv oc, ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz oix zuqc daic aqv. Meih zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Maaih deix mienh mv hnamv oc. Naaiv mv zeiz eix leiz gorngv hnangv nor nor yie maaih mbu'ziex longc nzengc nyei fu'jueiv se benx zorc. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh nyei mienh ninh mbuo haih liouh ninh mbuo jaa-dingh bun ninh mbuo nyei fun-faqv. Mv baac maaih eix leiz oc, mbuo oix zuqc longc duqv horpc. Yesu gorngv nyei setv mueiz waac ninh gorngv, haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih hngongx nyei mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh, jomc nyei mienh. Lugaa Sou 12 zaang 20 yiemc taux 21 yiemc. Siou weic ganh se jomc yiem Tin-Hungh. Yesu gorngv naaic hnangv nor, siou weic ganh naaic jomc, mv baac siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv nor siou weic ganh oc. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou 6 zaang, 8 zaang 36 yiemc, Yesu hnangv nor gorngv oc. Mv laanh mienh ninh butv zoih mv baac hngongx haic. Ninh liemh zeih daic, ninh maaih nyei zoux mv cuotv haaix nyungc. Corc mbuo qiex dangx wuov zanc naaic, meih maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc oc? Naaiv mbuo mingh mangc taux mienh daic camv nyei oc. Yie sienx gorngv yiem mbuo nyei laangz baac, yiem dieh norm dorngx baac, mienh nzuonx seix mbuo mingh nyei. Se gorngv dauh mienh ninh hnyouv jangv nyei, ninh nzie jienv ziex nyungc nyei, ninh nzuonx seix mienh jangx taux ziex nyungc. Mv baac dongh dauh mienh oc, ninh njapv nyei, kungx siou weic ninh ganh hnangv. Nzuonx seix mingh mienh nzaeng taux ninh nyei. Nzuonx seix mingh oc, ih hnoi qiex dangx hnangv, njang hnoi ninh maaih nyei, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun ninh. Ninh gorngv leiz naaic, zien jaax-zinh naaic yietc liuz nyei maengc. Zien jaax-zinh naaic mv zeiz maaih nyei ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo buangv hnyouv yiem mbuo naaiv nyei, mbuo nyei ziangh hoc gengh jiex siepv jienv mingh. Mbuo gox jienv mingh naaic, mbuo nyei ziangh hoc jiex siepv jienv mingh oc. Naaiv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo horpc zuqc hnangv nor naaiv, mbuo horpc zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh camv jienv mingh. Mv laanh butv-zoih mienh ninh hngongx haic, ninh liemh zeih daic yietc nyungc ninh mv siou taux, ninh hnamv taux ninh ganh zuqc buonc, yie gengh maaih naaiv nyanc gaux aqv, yie maaih ziex laaic lauh ziex doic mienh aqv. Hnangv yie gorngv lorqc, butv-zoih mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yietc dauh domh butv-zoih mienh daic liuz, yietc hlaax nyeic jiex liuz mv haiz haaix dauh gorngv taux mi'aqv. Mv baac ninh mbuox lungh ndiev haaix dauh haiz jiex zinh ndaangc. Mbuo mangc taux, taux daic nyei ziangh hoc zinh nyaanh mv haih tengx yietc nyungc mbuo. Zinh nyaanh mv haih aengx borqv mbuo nyei maengc. Zinh nyaanh mv haih maaiz mbuo nyei maengc. Zinh nyaanh mv haih bun ziangh hoc mbuo aengx nzuonx mingh caux nyungc jiu tong. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo feix duqv, feix duqv. Ninh mbuo qiex dangx feix duqv zinh ndaangc naaic, mv maaih haaix dauh oc, yie buangh camv dauh mienh daic, yie buangh taux camv dauh mienh gox nyei. Ninh mbuo buangh ninh gorngv, maaih ziex dauh ninh gorngv mv buangh jiex haaix dauh daic, ninh gorngv feix duqv yie zoux gong gauh camv deix, feix duqv yie aengx maaih nyaanh gauh camv deix. Mv maaih haaix dauh hnangv nor jiex, mv haiz jiex haaix dauh hnangv nor dongh ninh mbuo daic nyei ziangh hoc. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo daic ziangh hoc naaic, ninh mbuo haaix dauh hnangv nor gorngv, feix duqv zinh ndaangc yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei hmuangv doic. Feix duqv ziangh hoc zinh ndaangc yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei fu'jueiv. Feix duqv zinh ndaangc yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei auv caux nyei nqox. Haaix dauh hnangv nor? Mv maaih haaix dauh feix duqv diuh nyungc. Feix duqv yie mingh zoux gong gauh lauh deix, zoux gong gauh kouv deix. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnamv nzuonx zinh ndaangc yie zoux haaix nyungc guangc jienv nyei hmuangv doic, zoux ziex nyungc yie guangc jienv ziex nyungc nyei, mingh tengx mv deix janx zoux bou 30 hnyangx. Naaiv jienv nyei bun mbuo taux daic ziangh hoc naaic, mbuo maaih nyei naaic mv maaih jaax-zinh. Mbuo buatc ih jaax yaac butv-zoih mienh hnangv nor, daic liuz qiex dangx mingh, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv zoux mv cuotv haaix nyungc. Buatc deix mbuox yiem wuov njongc hnangv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mv laanh hngongx nyei butv-zoih mienh naaic ninh se hnangv nor. Ninh zoux nyei oc maiv lamh longc. Mv maaih jaax-zinh bun ninh taux dongh ninh zuqc daic nyei ziangh hoc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih hnangv nor hnamv taux nyei oc. Se gorngv mbuo buangh zuqc mbuo nyei qiex ih hnoi dangx nor, mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hnamv taux naaic, ninh gorngv, yie daaih maaih ziex. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo siou jienv naaiv hnangv. Mv baac se gorngv ih hnoi meih qiex dangx nor, haaix nyungc jienv bun meih, haaix nyungc maiv lamh longc? Daic liuz dongh meih maaih naaic zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Dongh meih maaih ziangh hoc meih zuqc longc deix zoux daaih weic bun Tin-Hungh nyei mbuox haih jangv jienv mingh. Baamh mienh oc, zinh nyaanh aqv, mv maaih ziangh hoc gaux bun haaix dauh lorqc. Zinh nyaanh haaix dauh oix longc nyei, zinh zoih jauv mauv naaic maiv haih gaux, cuotv liuz Tin-Hungh jiez gorn yienc mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh caamx baav yiem naaiv hnangv, mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv. Mv gunv meih jiemc fai butv-zoih mienh, maaih norm ziangh hoc meih zuqc daic. Meih daic liuz naaic meih hnangv haaix nor? Daic liuz naaic meih maaih ga'naaiv zoux haaix nyungc bun meih? Meih hnangv nor hnamv taux, liemh zeih butv-zoih mienh zuqc daic, ninh zoux tengx duqv haaix nyungc? Hngongx nyei butv-zoih mienh duqv nyei se hnangv nor, duqv korv-fiqv wuov nyungc. Maaih deix mienh gorngv korv-fiqv gorngv dauh mienh daic liuz maaih zinh zoih nduov camv oc. Mv baac gauh korv-fiqv jiex naaic dongh dauh mienh daic liuz, zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh yietc liuz duqv leih nqoi Tin-Hungh weic zuqc ninh mv zipv Tin-Hungh. Naaic korv-fiqv jiex dongh naaic. Ninh nyei fu'jueiv oc, hnangv haaix nor longx? Ging-Sou ninh gorngv dauh mienh daic liuz ninh deix zinh nyaanh ninh fu'jueiv hnangv haaix nor longx? Maaih deix nor korv-fiqv nyei, ninh mbuo daic liuz fu'jueiv laaix naaic maaih sic, hmuangv doic laaix naaic maaih sic, maaih ziex nyungc nzaeng. Hnangv dauh mienh gorngv, Yesu aah, tov meih tengx yie mbuox nyei gorx paaiv deix zinh nyaanh bun yie. Yesu daaih gorngv naaiv waac-fangx oc, weic zuqc ninh daic ninh mv zipv Tin-Hungh, daic liuz ninh yaac mv duqv caux Tin-Hungh yiem, butv-zoih mienh hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv, ninh mv maaih zien jaax-zinh nyei maengc, mv maaih mouz deic nyei maengc, ninh daic liuz ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo mangc oc, ziex dauh mienh jiemc mienh, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix oc, ninh mbuo longc ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh wuov deix, daic liuz mbuo corc jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Butv-zoih mienh oc, hnangv nor dorh daaih longc taux naaiv hngongx nyei butv-zoih mienh daaih njaaux taux mbuo. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv taux butv-zoih naaic mv zeiz zuiz. Da'yietv mbuo jangx jienv oc, butv-zoih naaic mv zeiz zuiz. Oix zuqc jangx jienv oc, Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh bun meih mbuo maaih banh zeic haih butv-zoih. Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, mv baac mauv oix butv-zoih mueic jieqv mienh butv-zoih mienh nyei maaih nyei se benx zuiz. Weic mauv caux mueic jieqv naaic benx zienh mbuo zaangc nyei. Corc mbuo mauv mbuo mueic jieqv nor mbuo gengh zoux zunc jienv naaic hnangv nor mingh oc. Mbuo buatc nyei mienh zoux haaix nyungc mbuo oix hnangv ninh mbuo maaih nor mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zoux mbuo mauv naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc naaic mienh zoux nyei mbuo corc zeiz zoux hnangv nor. Mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx fai zaangc zienh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv zaangc wuov nyungc oc. Mbuo nyei hnyouv zaangc haaix nyungc naaic mbuo longc ziangh hoc zoux wuov nyungc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo mv zoux gong mv zeiz, mv baac mbuo zuqc zoux nyei, mv baac mbuo zuqc zoux duqv doix-dangc, zoux duqv horpc nyei jauv. Mbuo oix zuqc butv-zoih yiem Tin-Hungh oc. Naaiv da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux, njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc butv-zoih yiem Tin-Hungh. Hnangv haaix nor butv-zoih yiem Tin-Hungh? Baulo gorngv, haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv-zoih. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang da'6 yiemc, mbuo jangx jienv naaic oc. Za'gengh butv-zoih mienh naaic dongh buangv hnyouv buangv eix dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo yaac gan longx Tin-Hungh wuov deix. Baamh mienh mangc nor buatc ninh mbuo mv maaih nyungc lorqc, mv baac Tin-Hungh mangc naaic ninh mbuo benx butv-zoih nyei mienh, butv sienx fim nyei zoih oc. Butv maaih ziex nyungc zoih dongh mbuo haih butv nyei. Butv sienx fim nyei zoih, butv ziex nyungc zoih, butv maaih hnyouv ndaauv nyei zoih, butv kaux Tin-Hungh nyei zoih. Maaih deix mienh laaix duqv naaic mv jienv oc. Ninh mbuo gorngv, yie oix butv zoih daaih bun mienh ceng wuov nyungc. Mv baac Tin-Hungh mangc gorngv naaic benx ga'naaiv hngongx weic zuqc meih longc deix jauv naaic. Mbuo longc weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Zien butv zoih mienh naaic mbuo maaih nyei naaic hnangv nor. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo maaih ziex dauh mbuo zieqv duqv yiem mbuo jiu-baang mbuo fongc horc. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaiv mv zeiz gorngv mbuo bun taux jiu-baang, bun taux zunh doz mienh, bun taux haaix nyungc oc. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv jiu-baang nor mbuo qiemx zuqc dang oix zuqc bun, mbuo zuqc bun haengh douh oix zuqc zoux ziex nyungc daaih hnangv mbuo nyei biauv nor mbuo zuqc bun ziex nyungc zinh nyaanh nyei. Mv baac mbuo fongc horc naaiv yietc nyungc naaiv biux mengh taux zorngv mbuo hnamv duqv ndo nor benx siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo bun yietc zaanv mienh, yietc zaanv wuom mienh yiem Yesu nyei mbuox oc, Tin-Hungh zungv la'kuqv mbuo siou jaaix jaax-zinh naaic. Wuov zuqc hnoi nor mbuo bun naaic zinh nyaanh naaic mv gunv meih fongc horc yietc ndorn fai ni, 1000 ndorn fai ni, mbuo ziex ndorn oc, mbuo ndongc haaix mbuo zungv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih buonc hnangv nor siou. Naaiv mienh heuc mbuo fongc horc naaiv, zorngv mbuo hiuv duqv mienh nyei hnyouv ndongc hnangv nor, mienh heuc mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh njaaux taux mbuo hnangv nor. Zorngv mbuo nyei nyaanh yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Zorngv mbuo zanc-zanc fongc horc bun Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong, mbuo nyei yietc zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc butv zoih yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc longx nyei se yiem Tin-Hungh daaih, hnangv Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc. Yaac longc weic Tin-Hungh nyei mbuox oc. Zorngv mbuo hnangv nor zieqv duqv nor, nyaanh naaic benx tool, benx zeiv hnangv. Yie loc gorngv taux naaiv oc. Yie gorngv taux nyaanh naaic benx zeiv hnangv, mbuo mv duqv longc mbuo nyei maengc daaih hoic gorx mbuo nyei maengc. Maaih deix laaix zeiv nzauh gorngv mv fungc aqv. Zeiv naaic douz haih buov duqv waaic, gaeng haih nyanc, ziex nyungc haih jaax-zaax haih nimc, maaih ziex nyungc mv maaih jaax-zinh oc, haih waaic nyei. Mv baac maaih camv mienh laaix zeiv hoic ninh mbuo nyei maengc. Mv deix zeiv naaiv janx guai aamx cuotv daaih hnangv, gorngv naaic benx nyaanh hnangv. Maaih deix mienh gorngv maaih nyaanh nor mv haih zoux lorqc, zeiz lorqc. Mbuo zuqc longc nyaanh maaiz nyanc, mbuo zuqc longc nyaanh gengh maaiz maaic, maaiz ziex nyungc. Naaic mbuo gengh horpc zuqc longc hnangv nor hnangv, mv zeiz longc daaih benx hoic mbuo nyei maengc, longc daaih benx kuonx hnyouv nyei jauv. So mbuo haih hnamv duqv, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic jiex jauv hnangv nyei. Naaiv gorngv taux naaiv yie gorngv nyungc bun mbuo maaih waac-fangx maah. Yiem mbuo nyei biauv naaic nor, mbuo nyei horngc naamh yaac nzengc, mbuo nyei biauv ziex nyungc nzengc, mbuo nyei zeiv yaac mau oc. Mv baac zorqv mbuo mingh haaix ndau dorngx go nyei oc, taux ndaamv-jauv naaic mbuo mingh Janx hungh jaa nyei dorngx, ninh mbuo dingh jienv nzaaux buoz nzaaux nyei nor jaiv sin nyei dorngx fai oc mbuo heuc. Naaic dorngx yaac mv nzengc, ninh zeiv yaac ngaengc gau oc. Mv baac mbuo mv gunv, weic zuqc naaic mbuo jiex jauv hnangv, liuz mbuo nongc dangh duqv nyei. Mbuo mv nzauh taux oc, weic zuqc mbuo hungx jienv mingh taux dongh mbuo yiem nyei dorngx naaic nongx nyei oc. Naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, zinh nyaanh jauv hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo jiex jauv hnangv, mv deix zeiv naaiv mbuo zuqc longc dangh caamx baav hnangv, longc daaih tengx mbuo hnangv, mv zeiz longc daaih benx gunv mbuo hoic mbuo. Maaih camv nyei mienh hnangv nor zoux oc. Laaix naaiv yie maaih dauh janx-doic naaiv njaaux taux yie camv nyei caux taux mv deix zeiv oc. Zeiv jauv hoic taux mbuo nyei maengc. Zuqc mv dungx laaix zeiv, zuqc longc zeiv daaih longc bun mbuo nyei maengc njien-youh, mv zeiz longc zeiv daaih gunv mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh naaic longc mv deix zeiv gunv ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo nyei maengc, bueix mv njormh weic zuqc mv deix zeiv. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh longc mv deix zeiv daaih tengx ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc haih sung. Yesu gorngv zien maengc se mv zeiz mbuo maaih nyei ga'naaiv. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc oc. Mv laanh butv-zoih mienh naaiv, Yesu heuc ninh benx hngongx nyei mienh, weic zuqc ninh maaih camv gorx yiem naaiv seix zaangc mienh buatc gorngv camv haic, mv baac ninh maaih nyei zoux mv cuotv haaix nyungc bun ninh dongh ninh qiex dangx nyei ziangh hoc. Yie oix naaic gaax mbuo, mbuo gox jienv mingh corc mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc haaix nyungc gauh jienv bun meih? Yie hnamv taux nyei maengc oc, yie ganh fiev deix cuotv daaih oc. Nyei maengc se gorngv yie daic nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc jienv bun yie nor? Liuz yie fiev cuotv deix daaih benx nyei mouz deic. Yie gorngv cuotv nyei qiex dangx ziangh hoc yie bueix jienv ndie-sai biauv fai bueix jienv biauv zuqc daic ziangh hoc nor, jienv bun yie nor, yie oix buatc nyei hmuangv doic yiem zunv. Mv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau haaix go, leih yie haaix go, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh haaix go baac yie nzuonx seix ziangh hoc yie oix bun ninh mbuo daaih zunv nyei mangc, weic zuqc yie maaih nqa'haav laai waac yie gorngv mbuox taux ninh mbuo. Mv gunv gorngv buang nyei waac fai orn nyei waac fai oix mbuox ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh fai, yie oix bun ninh mbuo yiem zunv. Da'yietv jienv hnangv nor. Da'nyeic nyungc yie oix buatc nyei dorn nyei sieqv, nyei laangh nyei mbuangz oc yiem zunv. Mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong, mv gunv ninh mbuo jiemc fai butv-zoih naaic, mv jienv bun yie, jienv naaic oix bun ninh mbuo yiem zunv daaih, ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei. Ninh die daic ninh mbuo tengx jienv biopv, tengx jienv mangc ninh mbuo horpc fim dongh eix nyei bun qangx hnangv nor. Da'nyeic nyungc hnangv nor. Da'faam nyungc yie oix ninh mbuo jangx taux ninh die nyei maengc. Mv oix ninh mbuo gorngv, Ov, nyei die naaic hnangv nor hnangv nor, baac bun naaic gorngv, Nyei die naaic, ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv ninh hmuangv doic. Naaic benx nyei mouz deic nzuonx seix oix ninh mbuo muangx taux. Mv zeiz gorngv, Ov, nyei die naaic zinh ndaangc aqv, haih zoux gau saeng-eix, haih zornc nyaanh gau, nzuih haih lorz gau nyaanh. Haaix zanc mingh zoux gong yietc hnoi mv buatc yietc dangh. Lungh hnoi zanc nzuonx daaih yie ganh yiem biauv hnangv, nyei die mv buatc yietc dangh ninh. Gengh maaih qaqv jienh gau zoux gong, zoux i buo norm gong. Yie mv hnangv nor hnamv taux. Yie oix bun ninh mbuo gorngv, Nyei die naaic ninh longc ziangh hoc caux yie. Nyei die naaic ninh mbuo longc ziangh hoc caux yie, dorh yie mingh naaiv mingh wuov. Dongh hnangv nor dorngx jienv nyei yiem nyei maengc nyei ziangh hoc naaic nyei die buatc. Dongh yie doqc sou ziangx wuov nyei die taux wuov daaih. Dongh yie mingh dorng jaa nyei die yiem wuov. Dongh yie zoux naaic ninh yiem wuov. Yie oix bun ninh mbuo jangx taux norm maengc, liuz bun ninh mbuo faaux mingh souv jienv gorngv mbuo mienh, ninh mbuo mv gorngv-baeqc taux ninh die maengc. Gorngv nyei naaic gengh zien nyei nyungc. Naaiv waac-beiv njaaux taux oc, butv-zoih mienh hngongx. Mbuo butv-zoih mbuo mv zuqc hngongx oc, butv-zoih haih guai nyei. Mbuo haih siou jienv oc, jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, haih fungx mingh ndaangc. Mv daan hnangv, mbuo haih longc duqv horpc. Mbuo zuqc zoux mv baac mbuo zoux duqv horpc. Naaiv jienv nyei oc. Ging-Sou ninh njaaux taux Lugaa Sou ninh gorngv, ei Tin-Hungh mangc wuov dauh mienh gengh hngongx haic. Mbuo mv zuqc nzauh taux mienh mangc oc. Mbuo baamh mienh mbuo oix mienh mangc gorngv, Ov, dauh mienh butv-zoih, dauh mienh butv-zoih oc, mbuo oix mienh hnangv naaiv gorngv. Mv baac mbuo mv zuqc nzauh taux mienh mangc nyei jauv, mbuo zuqc nzauh taux Tin-Hungh hnangv nor mangc. Dauh mienh aah, butv sienx fim nyei zoih nyei fai? Dauh mienh aah, butv nyungc zoih nyei fai? Fai dauh mienh aah, baamh gen maaih nzengc ga'naaiv oc, baac yietc nyungc mv maaih. Duqv taux tin-dorngh oc, hnangv douz zieqc daaih nor. Mbuo mienh waac gorngv njang sin cuotv liv nyei taux daaih hnangv, yietc nyungc mv maaih. Mbuo oix Tin-Hungh hnangv nor gorngv fai oix Tin-Hungh gorngv dauh mienh, ninh gengh butv zoih, butv sienx fim nyei zoih yiem Tin-Hungh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, naaic gaax mbuo ganh, yie oix ginv ei baamh mienh mangc butv zoih fai yie oix ginv Tin-Hungh mangc butv zoih? Mbuo nyei ziangh hoc naaiv maaih qiex ziangh hoc naaic mbuo haih yienc nyei oc. Haih yienc dongh haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun mbuo nyei. Mv dauh mienh naaiv ninh butv zoih gau oc, lamz zoux ziex norm, ziex nyungc maaih nzengc aqv. Liemh zeih daic maaih nyei ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc bun ninh? Maaih leiz gorngv ga'naaiv naaic mbuo qiex dangx mingh hnangv, zoux mv cuotv nyungc. Ga'naaiv naaic mv maaih jaax-zinh nyei, mv maaih, janx nyei waac gorngv mv maaih eternal significance, mv maaih jienv nyei yietc liuz nyei ga'naaiv jaax-zinh. Mv deix zeiv naaiv meih jiex liuz oc, dieh doic mienh daaih longc ganh nyungc zeiv. Daaih hnangv nor nyei, mbuo jangx jienv daaih, mbuo mv dungx longc mbuo nyei maengc daaih dongh mv jienv nyei jauv. Jienv nyei jauv naaic longc daaih fu-sux Tin-Hungh, longc daaih mbuox mienh taux kuv fienx, longc daaih caux mbuo hmuangv doic jiu tong. Jienv naaic dongh deix oc. Mbuo haamh nzuonx taux mbuo maengc, mbuo mv dungx ziangh mbuo nyei maengc daaih haamh nzuonx oc. Mbuo ziangh mbuo maengc, mbuo mv dungx ziangh feix duqv. Mbuo ziangh mbuo maengc, mbuo gorngv, Yie a'hneiv yie hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh. Oix zoux Ziouv nyei sai gorx, gauh camv zoux mienh maaih mienh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx biaux caux gong. Oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ning. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix hnyaux suonc taaih dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jiex maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zoux puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ning. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh orn-lorqc. Yie maiv oix yangh ganh jiex naaiv beiv nyei jauv mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv njien-youh nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx taux nzueic nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-ning. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx